ngasi ayu anganbada Urkhul district ka tainaba Myanmar gi ngamkai sarukta Myanmar gi lalawlo PDF amadi KNF gi apunba kangbuga Myanmar da leiriba awang nongpok ki lalawo singi apunba kangbuga akanba mongda khuthokna khrei thongna khriba thodok ase Urkhul district ka tainaba Myanmar gi ngamkai saruk oiriba lalim haina khangnaba mafam amada ngasi ayu anganba pung 5 rom tarakpa matamda thokibani hairi pau asina hai Myanmar gi lalimda awang nongpok state singi lalhauba khara sangjafam lawri haiba khangbadagi Myanmar gi lalawlo PDF amadi KNF gi apunba kangbuna mafam adugi lalawo sing adu takthoknaba attack adu satharakibani hairi attack aduda nakan animakta akanba khuthoknaki hairi khuthoknaba aduda PDF ki lanmi ani sikhi ahumna soki hairi thodok adu thokle haibadagi mafam aduda Myanmar gi junta army sing thomjillaki makhata na PDF amadi KNF ga akanba moongda khuthoknaki hairi madugi matung PDF amadi KNF gi miyoi mari sikhi hairi amadi kharana asopan nangki hairi thodok thokfam adudagi junta na makhal kayagi nongmai taruk phangwa ngamki hairi makha satharakpa thodokta awang nongpok ki miyoi ahum leikhidabaga loinana miyoi amana PDF amadi KNF gi kangbuna faki hairi hariba khuthoknabagi thodok asida PLA gi senior commanding officer ama prefect gi senior commanding officer ama yauna lanmi ahum punna lanmi mari leikhidre amasung kuki gi taruk hatkhre hairi laibak thiba thodok aduda prefect gi athauba bonisana wangkai angom leikai ngasigi thodok aduda leikhidre hairi nâng nghe môi lấy tê maka satarpa pau ama oina hantak kaksingi UCO bank lut tawkhiba miyoi adu fare lakh khara su recover tawre farba miyoi adudi naurem romi chahini futaruk apokpa leikhidaba gauri hari kauri hairi sayani sa matam amada sahi tare kuntakpada meitei genocide tawni meitei killing tawbagi thabuk lakhina maduda matamdu panba ningthau mayam brahmagi ningthau makong kolagi hingi magi pham kona bhona kanda meitei na cleansing tawdar genocide tawra kanda meitei macha mayam 1890 to 80 25th ta makong kole hingi ngasi ju lengak ado adugi pangkhakda thabuk tawba matam nati aikoi maduda mang hayat panga maning thau macha mayam maharaj gambi singa mandar singa popudi akoi ngaji hingaurim manipur da khoi yam thengna krena 1872 da 1972 da mama alimuddin minister kanda maharaj jubraj tikendra ji ki thangal jender ge mongom da lai ga kane da baro jaga na yaru yaina alimuddin tawnen tawina kongyom ki kebasingda akoi memorial sane ha kanda yaro haina alimuddin dam na tawkina matam di council minister na akoi matam da arkeran bin pan kanda serau kingda akoi larobugi kari samadhi ma sabdo kari koi kari mongfam memorial adu baro sakan lokto haina at the time I happen to be the law minister lokto hai dismantle to tahon gana akoi tamnen tawina kuji kyulaina romen da hangyai na sanjimam gi keno da hangyai ne